kum ga jing pen le kemen ni kinok snong bat ga jing burom yo snem urim hashwa ban priang yo snem buthamai ka dorbar snong maukhan ha ka jing trelang bat ka maukhan sports club henin ga janmet klap pen kutno e ka jing le kemen ha po ga snong hak ba hak por mansgi lapan long na ki jing le kai ba pher jong ki samla bat ki khna bat ka bam khana snong ya barok ki paj ba snong haka jingpen kot ya kete gejingnya kendulang la wanru bani dan lang uba pensengan thaba ubri police officer nak umyam police station uba tebor makri ubri orang basnong jong snong maukhan ki executive committee member jong dorbar snong ki nongkit kam ka maukhan sports club bat ki spangut ki paj basnong lawan ru ban pensong shet ya gane program da ki nongrwa jong them ribhoy haka por janmet haka jingpen long ya gejingnya kopshat na gamenta ki khon samla bat haka ne gejingnya kop Kasamla Saralin Maulong Kelara akum kenong job hak de kecing kopshan. Abang ilek nu kanu orang ide kecing shat ne kecing ilek kai ide benle du bensim. Ide benle du bensim ide ben perthai bentai petip perthai ngila benlong kenteng nak shat ka kemer ngila ben kamai perthai YouTube perthai bandang mastan tale. Petip nu sentiu Hau sentiu petip nem. Ya ka ngombi nu sentiu. Petip Ketabawa tabali harus sentiu kedawan harus sentiu ketabali kesudah mesti sentiu kamle kemjuru peni payu ungapat ketabawa pada tu sentiu kejek tu omong kapelong ka kabi basniu ha dak adat fine nu pen teng banyadal di kapelong bi ada ungapat nak tu sentiu kejek ada galong kepetiang tampo pertai ba digangapkan Tunggu pi kemungkinan nasional kena dengan puan. Kau imlak salang sih kalau sentiu. Tak ada ni dan diberi pemilai nanti imlak salang dan bad bang. Imlak salang inang sebut pen jenjar pen lumar bahing asam kalau kabi kita bawa. Nanti dia belok kamu ngap. Imlak salang ni kalau kemai ka nuksa aku sentiu. Kemudian pelong dengan imlak salang ni pen lek berbahatam. Kena berlong batiang berbah. Long Kaim nak salah kalau sesok kada ben kemen lompet kemen iwe. Mariang Hawang apa yaki kenuka jingijan Lakmat jonga kiring lombon janji tabah Halam marway mensim rukalang Lakmat jonga kiring lombon janji tabah